wabe umamchunu esithi njengoba ude uze nogogo nje udunyelwe lento eyiyellow bone waqoba nobungugogo mawumthathe ngoba kaloku yena umhlophe apha ebusweni. Bethuna kubi ayadelela amantombazana. Beningixelele ba Mnakwethu season 4 ubuyile udlalele izolo on Tuesday kumzansi Magic channel 161 ku DStv. Into yenzekayo ke sana besibona uJoseph ngumfana ongumvenda uchate kunye nomamchunu, umamchunu ngumZulu. uJoseph sana une side chick yakhe nguMakhumalo ongumZulu naye. Ayike wadibana notata musa mseleku emxelela lento akuyo yoba ufuna uintroduce iside chick yakhe kunkosikazi wakhe. uJoseph ke nomamchunu bane 16 years bekunye bachatile banabantwana abathathu. Ayike utata musa mseleku athi masambe Joseph soxela unkosikazi wakho ke ngoludaba. Ayike bayeke uJoseph kube nzima kwa uthetha mntakaba uxebuzwa unkosikazi ba ewethu kwenzeka ntoni uthini kanye bengutata umsamseleku ke omxelayo ba ewethu umyeni wakho unoMakhumalo afuna umintroduce kuwe afuna umenza unkosikazi wakhe. Abuza unkosikazi hayibo izinto ngathi ziright nje emtshatweni intwana bangela ba ufuna unkosikazi. Athi uJoseph kungoba wena kaloku uyaphangela awunaxesha enough for mna nabantwana. Unkosikazi ke caba uphangela e-restaurant ngoku. Athi mamchunu njani kaloku because le mali ndiyenzayo kanye ndiyiphangelelayo ikwange family yethu and wena Joseph wadibana nami uphi emsebenzini so sekutheni ngokumsebenzi ingxaki. Utata musa mseleku bomba naye ngoku sana uxakiwe and ingathi umamchunu akaqhelwa avele athi hayike uMakhumalo ukhona mandihambe ndiyomlanda. Hayike afike uMakhumalo abuze umamchunu ba intombazana yakhe khawutsho yintoni kanye oyifunayo. Ufuna ba le relationship yakho nalo myeni wami be official okanye ufuna ukutshata ithini into yenu? Athi ke nake uMakhumalo hayi ndifuna uba undamkele kwenzela ba mna nomyeni wakho siye kumane sinyonyoba. Abuze ba uyaphangela phofu? Athi uMakhumalo hayi akaphangeli at the moment. Athi wena ufuna utya imali yabantwana bam, in fact utya imali yabantwana bam. Athi hayi zikhona into enzenzayo online ingathi uyathengisa ke. Hey athi umamchunu yewethu Joseph uqonda ba mawundiphathele ugogo mawundithathele umuntu omdala so that azonilawula apha kwam because uza kuhlohla uza kufaka umoya lo ude uze nogogo nje udunyelwe lento eyiyellow bone waqoba nobungugogo mawumthathe ngoba kaloku yena umhlophe apha ebusweni. Aphendule ke nake umamchunu ba hayi andizomfaka moya ndicela ba undamkele ngoba kuyafana noba awundamkelanga ukhona omnye umuntu ozawungena kwaye kuyacaca into ba ikhona into eshotayo ongamniki yona umyeni wakho okanye ayidingayo. Yo waphambana umamchunu wathi wena ke ngoku uzise lonto ishotayo. Ndabona umseleku uphoxekile because bengalindelanga uba uMakhumalo angathetha lonto leya athi yena uzovala isikhala esikhoyo caba unkosikazi angasifulfiliyo emyenini. Abuze ke umseleku kumamchunu ba uyamamkela na uMakhumalo as umnakwabo. Athi umamchunu angomnakwabo lo nguMakhwapheni kwaye ke uyamcela bandla ba aphume kwikhwapha lendoda yakhe ayosifunela elinye ikhwapha. Athi ke naku uMakhumalo ba xa ndiphumuleke kukwelikhwapha uzothini xa kungene omnye umuntu? Wamxeba ayongxaki yakho leyo awungeni ndawo wena futhi asazani ntombazana so ayi masingaqhelane shem. Wabe esithi umamchunu yena akazoyishiya indoda yakhe uyahlala kwaye uzawuthetha nomyeni wakhe amxelele ba le yellow bone mayihambe izawuhamba le yellow bone ayifuneki ngandawo. Yabe isithi yona yellow bone kula icala akho ndawo yakuyo izawuqhubeka ithandana noJoseph ngoba yena noJoseph baneminyaka bekunye qha ke ukuba zawuqhubekeka olahlo beqhubekeka ngalo lona kakade akho nto beyazi bengakho kwanto ebeyibona. Abantu ke ku social media bemqhubela izandla umamchunu besithi ubuze iquestions ezi-right kwaye uyihandlishe kakuhle yonke lanto khange amoyike kwa umseleku kunye nezo camera zabo. Khanicheke nake benibukele na Mnakwethu and bakhanibukele nicinga ntoni libali likamamchunu noJoseph kunye noMakhumalo. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.